Достар, бұл видеоның демеушісі 1xbet компаниясы. Ең сенімді букмекерлік кеңсе, ең жоғарғы коэффициенттер. Төменде комментарияда бекітілген ссылка бойынша кіріп, NONIKZ деген промокодты жазып тіркелсеңдер, өте жақсы ақшалай бонус беріледі. Ссылкасын осы видеоның комментариясында қалдырам, ал бонусқа промокод описанияда. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге NONI, менің қасымда Дани Греал. Бүгін біз керемет миссия орындайтын боламыз. Біз үлкен самолетті ұрлауымыз керек, соны тонап кетіп бір жерге апарып тастауымыз керек, соған бізге миллиондаған доллар ақша беретін болады. Так, біздің самолетті көріп тұрсың ғой картада, иә? Қалайсыздар, достар, мендегі амандық. Сен жат. Салам берді, достар. Короче, я угони титан деп шығып тұр. Қойдым саған, шықты ма этот картада? Я шығып тұр, кеттік, айдаймыз. Бізге дейін срочный дерзкий задание беріп тұр. Я, достар, біздің бір танысымыз, короче, мафия ғой, сол бізге бір задание берді. Короче, самолетті ұрлап келіңдер деді. Осы самолетті қаз барамыз да тонап, бір жерге апаруымыз керек. Бүгінгі біздің миссиямыз осы, достар. GTA 5-тен біз миссияларды қайтадан бастап жатырмыз. Осы видеоға аямай лайктарыңды басыңдар. Көп-көп миссиялар алдағы уақытта шығады. Ал көрейік, мына самолет, чоза самолет, қандай самолет, размер қандай, әлі білмеймін. Мен ойымша, естуім бойынша үлкен самолет деп айтқан. Титан деген, иә, үлкен де. Үлкен, соны барып тонаймыз, достар. Қазір көреміз барып. Сіздер, покажи гулеймен зытып барамыз. Опа, что-то Дани Грил, брик, жерлерді білет дейсің ғой. Достар, біз деген эффектіні көргілік біз ол любой жерге. Любой жерге. Эффектіні көргілік па? Крамай қалса. Крамай қалса. Ой, о, базо жоқ, кірді ана жерде. Эффектіні ғой, эффект. Так, достар, самолет. А, ну не, ән шықты көріп тұрмаған. Ай, бұй, ана үлкен. Самолет па? Емін, тұта, нақта бандиттер жоқ па, андай? Тұта, Ан, қара адамдар жүр. Е, маңыз, жынданып атыр бізге. Түс, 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 кеттік, жай барамыз. Дай, шет жағымен жүр. Автомат алып, братан. Ай, дай, дай, дай. Бар ғой, я бронек жүрлетін. Бронек жоқ мен деп, прикин. Тоқта, бронек сатып алайшы, братан, тоқта. А, басты адамлар болды, кетті. Басты адамлар, кеттік, мен бронек алған жоқпын, короче. Өлтір, өлтір, Дани, қайдасың? Е, атып атырмын, атып атырмын, артында, артында, артында. Аналарға атып атырмын, арғы деп келеді. Айбо, на жерде мен! Қаш, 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 қаш. Хыпы наз болса, абайла. Я, я, я. Бұлар мен ойнамау керек. Тоқта, жоски бір деңе алып алу керек сияқты. Мысалы, міне, терминатордың автоматы. Достар, терминатордың Не, на жерде аяғым. Эй, байқа, байқа, самолет. Жоқ, жоқ, мен самолет аман есен отырып тұрмын. Қайда, қайдан атып отыр ішін? Самолет біз шығып кезі. Тата. А, не, артымыз, артымыз, артымызда. Ой, ішек десе, артымыз. Артымыздан атып тұр ғой анау. Келіндер ал, қане, қане, қане. Е, үстінде жүр ғой мақта, неге көрсетпейді? Мәссаған өрмекшілер ғой, спайдермендер ма? Біреу бар, біреу бар, біреу қалды. Бір қарсы. Өлтір саған, өлтірсін. Міне, міне, міне. Ішек. Кел, самолет кесем, отыра бер, отыра бер, мен отыра берші, отыра берші. Сен отыр, мен алатын. Все, достар, мәм, мына самолетті тонайын деп жатырмыз. А, мына жерден қалай өтіп кетеміз ана машина? Сол, қазір мен жарайын деп тұрмын оны. Кетпейді ғой ана Нони. Кетпейді, давай, соғып өтіп кетеміз, давай. Отыр, отыр. Давай, давай. Мен отырдым, все, все, айда, айда. Давай, давай, кет, кет, кет. Кеттік, зытап. Ема. Давай, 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 давай. Тупой КамАЗ кеттір. Давай. Ұшамыз ба, не істейміз? Эй, бір пропеллерің жоқ бізде. Ема, бір пропеллер жоқ, я, прикинь. Бір пропеллер жоқ бізде, достар, ема. Мә, мына жерде бізде взлетная линия, бізде аз мына жерде. Жететін, жету керек. О, все, базар жоқ, көтерді. О, достар, самолетті көтердік, базар жоқ. Ема, үлкені айнаның, а? Соны айтам, ема, анасы. Бізге қазір воздухтан ешкім тиіспейді ма, вертолеттар сияқты? Білмеймін, тиіспейтін сияқты, что-то, білмеймін, бірақ айта алмаймын. Мына самолетті бұрау қиын болып жатыр, өйткені аварийное состояние деші қазір самолет. Иә, иә, достар, оң жағында екі турбина істемейді, бір пропеллер жоқ, дым шығып жатыр ше, но не. Қарашы, бұрылып кетіп жатыр өзінен өзі, иә. Иә, жете аламыз ба біз ана жерге? Жетеміз, жетеміз, смело жетеміз қазір. Болды онда. Так, от первого лица, о, қасымда отырсың, о, наушник киіп алып. О, от первого лица, шырып отырайын. Күшті ат бір валет саған. Алайсың, Дони, ема, қолын қанқа болыпты ғой, давай бинтовать етіп алайық қолымызды. Иә, мен мәз саған. Дерзкі аналар жаман атты, ешек бастар. Иә. Так, Мейзбанктың қасынан өтіп бара жатырмыз.
мынаның жылдамдығы өте аз екен, өйткені үлкен бірнеше тоннаның самолеты, достар. Истребитель емес, сондықтан осылай кішкене жайырақ барамыз сан жаққа. Майзбанққа қадалып қаламыз. Бүгін 11 сентябрь ғой. Нью-Йорк 9-а дейін. Кетті. Машина президенттігі барып соғамыз. Терроризм кетсіз. Қой жарма, е. Қадалып қазақта, е ма. Достар, бүгін қандай күн десеңдер, бүгін Америка үшін өте қайғылы күн, қара күн болып белгіленген күн, өйткені сол кезде жағдай теракт болған Америкада. Әркім әртүрлі айтады, біреулер айтады, өздерін істеген дейді, біреулер аналар істеген дейді. Короче, 9-11-11 деген цифра, ол жерде полицейскелерді шақыратын телефонный номер 911 деген, бірақ 9 деген 9-шы ай, 11-ші сентябрь деген мағына. Сол кезде Нью-Йоркта екі башня близнецы болған, үлкен кім білет, кім білмейді, 2001 жылы болды, по-моему. Сол кезде екі самолет барып, екі башня близнецыге барып соғып, сол екі здание құлайды, короче. Жостко болған, короче. Сол күн бүгін да, именно бүгін. Именно біз миссия орындап атқан кезде сол күнге түскен ғой еще. Совпадение, не думай. Сондықтан Америкаға бүгін звандап көңіл айтсаңдар болады, кімнің сол жақта туыстары бар. Ешкімнің туыстары жоқ дейді ғой. Болады ғой по-любому, біреуінде болсын. Біреуінде болсын, болу керек по-любому. Так, достар, мен самолетный линияны көріп тұрмын, мен мына жер ғой, кәдімгі Airfield. Разорушка аэропорты дейді осы. Біреудің аэропорты. Бұл ма, кімдікі емес пе? Тревор. Нақтан разорушка жетеді мынау, жетеді смело. Иә. Осы жер жетеді. Вау, дейміз бе? Вау, деп. Достар, қараңдар, мен қандай пилотпын, анонимім. Не деген? Права бар ғой деймін, анонимім, права ала. Кезінде саландырса тапсырғам десеш. Саландырса тапсырған да. Абайла. Иә. Ай бұй. Видмен бақыт ола. Ашпан. Жос қоғын. Иә. Не? Қалай, ной? Ей, не болып қалды? Білмеймін. Жол тап-тазығы неге қатылып қалдым? Білмеймін. Өтірік қатылып. Ота. Панзор. Қалай? Жол тап-тазығы. Мен вообще газда басқан жоқпын, жай отырдым бұлай бейтіп. Сен отырдың ғой, отырып жаймен келе жатыр едім. Бұдың жарылып қалған ғой, панзор. Тупой ғой ана. Так, достар, қайтадан келдік, ал самолетті екінші рет ұрлап кететін боламыз. Мен мына жерде машинадан түспейін деп шештім. Бәрін өстіп соңы өлтіріп тастадым, короче. Ой, мә, достар, қараңдар, біз деген миссияны айуан орындаймыз ғой. Жаңа, бірақ угар болды енді, достар, тым жақсы келе жатқан кезде. Сол, апарып қойған зат. Сол айтам, мә. Мыналар тошын тигізіп жатыр, мен мына жерде отсамда, мә, саған, мен емделіп алайын, тоқтай тұр. Так, достар, мен тамақ жеп алдым да, жанымды көбейтіп алдым. Қане тағы да? Төбеде сияқты. Өлтір анықта. Білмеймін, міні шетінен көрдім. Қазір. Міні, все, давай, айда. Все, айдаймыз, достар, кеттік самолет. Уэйон, отырамыз. Отыр. Бұл жолы енді. Машина алтысыш? Алтысайым сола. Давай. Все, красава, айда. Кет, айда ватыр мен. Мен па пути абайы жарып қойғалым кетші. Шымкенттен түстік көнем бе жолдан? Ема, машина жүрін жүрін. Ай, бұй! Ей, қойты! Мәз саған. Давай. Қара-қара, ноник. Ема, базар жақ, ноник, давай. Неден ол? Өрт қалдың ба не? Пропеллер не түсінді мені? Иса, шауыстан ол, тұтаттай. Блин, самолет көп. Самолеттің вертушкасын құртсын. Давай, отыр, мен сені ат пері өлетсе күтіп тұрмын жылы. Анам, құташ келет қанға қақсыш? Базар жоқ. Так, қақты есе. Давай, Даникош, отыр. Даникош. Давай, жер, нормально. Да, қанса, отырмай жату жүріп көтеміз ғой, біздер деген мақтымыз ғой. Аварияна қақ кетпе. Бәрі нормально, авария болған жоқ ешқандай. Иә, бәрі зың. Достар, зың. Сразу бұрылып аламыз бейтіп. Енді түзде ұшамыз, жақсы болды. Походу бағана авария болғаннан жарылып кеткен сияқты анау чуты.
басында бір жер сынып қалды ғой, содан сияқты. Иә, походу сол шыдап. Иә. Так, достар, қайтадан келдік ал. Давай енді аман. Қайтадан келдік, енді осы жол аман-есен қондыру керек самолетті, өйткені болмайды анау. Не сұмдық анау. Давай. Әпедем оған сай, әпедем. Баллондар бар ғой, иә? А, баллондар. Баллондары бар орныңда. Давай. Эй, тоқта. Бассайшы сейс. Блин. Эй, как ты пытсын. Ой, ё-май, дым тоқта, посадите. Не рад, дерьмю. Рульда. Прикруг же сэмс надо. Попытка номер 95 миллион. Эй, обойда, блин. Всё. О. О, бәсе, еді да. Абайыш? Иә. Анау тастастырдың жа. Апасына. Нормально ғой, жақсы қондым ғой. Иә, қазір четко болды бәрім. Енді жарып кетсе білмеймін енді. Енді де точно жарылмау керек. Мен ат беріп алетсе кәдімгідей жесткі екен, әдемі. Әне сары. Нағыз бір бандиттар келіп бәрін атып шықса. Да, достар, біз самолетті қондырдық, ұрлап келдік. Че там? Болды ма? Шығып атырмыз. Болған сияқты. О, базар. Болды ма? Тема, я, келдік. Достар, үлкен самолетті біз тонадықта ана жақтан. Алып келдікті ана жерге. Қондырдық. Миссия дайын ғой, қараш. Миссия. Орындап тастадық. Айуан қыл жөрдіқ. Достар, осындай миссиялар көп шықсын десеңдер, лайктарыңды аямай басындар, комментарий жазындар. Дани Грэмптің каналына жазыламыз. Осы видеоға лайктарымызды басамыз. Сіздермен бірге болған Алтыбақан фэмили. Келесі видеода көрсеткенше, сау. Давайте, достар, сау болыңдар.